Вай дуй те, бусалба вежарий, бисина хила болуш болу вай йижарий догӀу деш, вай дуй те? Царна хӀун оьшу хьовса, вай дуй те? Вай вежарий баладала бисина хила болуш болу вай байш, вай вежарий, йижарий, кегий долчу долу и бераш церан сагатдеш вай дуй те? ВаллахӀи, хийла меттиг ма ю хьуна, уллехь а доьзал къобалш йисина Ӏаш зуда, пхиъ-ялх берий а долуш, ас лулахочо а, керта а вахана, шуна хӀун оьшу, аларш шайн керта ваза масийтта шо ду олуш меттигаш ма ю. Шуна хӀун оьшу олуш ма вац иза. Чохь а яа ма йоцуш, халла хенера буьйлуш, и байш къобалш Ӏаш, и йисина Ӏаш зуда а йолуш, тоьллаг машен тӀехь а волуш, тоьллаг дууш а волуш. И диъ ша диъ хила долуш, ахь хьакхийша Ӏаш цхьана а ма ву. СагӀанаш даларехь ледар ду вай, бусалба вежарий. СагӀанаш даларехь ледар ду вай, бакъдолуш а вай сагӀанаш луш далахьара, вай дала ма-дезза массара а, закат догӀуш хила болуш болчу наха закат дӀалуш балахьара, валлахӀи, бисина Ӏаш хила болуш болу зударий а, и байш къобалш Ӏаш хила болуш болу зударий а, церан хьелаш ледар хир дац шуна, тахана хьелаш ледар ду шуна. Хьелаш ледар ду шуна, хьо вуьзна хилчи, хьуна